for a luxurious new Lincoln at Pines Lincoln in Pembroke Pines. Experience a new side of luxury with Pines Lincoln's concierge services and amenities. And for a limited time only, lease a new 2014 Lincoln MKZ Hybrid for just $319 a month. Or lease a new 2014 Lincoln MKS for just $379 a month. Enjoy 2 years of complimentary oil and filter changes on us with the purchase of a new vehicle. Pines Lincoln in Pembroke Pines, where your satisfaction is priceless. Visit us online at pineslincoln.com. Compre su nuevo y lujoso Lincoln en Pines Lincoln en Pembroke Pines. Pines Lincoln te ofrece lujo con una nueva perspectiva, complementando con servicios e instalaciones de consejería. Y por un tiempo limitado, arrienda un Lincoln MKZ híbrido nuevo del 2014 por solo $319 al mes. O arrienda un Lincoln MKS nuevo del 2014 por solo $379 al mes. Disfrute de 2 años de cambios de aceite y filtro con la compra de un vehículo nuevo. Pines Lincoln en Pembroke Pines, donde su satisfacción no tiene precio. Visítenos en pineslincoln.com.